Kucing gemoy ya atau anabul gemoy itu udah pasti rutin obat kutu dan obat cacing ya. Nih kalau Oja itu biasanya pakainya obat kutunya 1 sampai 3 bulan sekali. Nih ini ada rekomendasi obat kutu, ini dari Kiopao ya. Ini serum bentuknya, jadi tinggal ditetesin aja ke tengkuk sini. Nih, ke bagian tengkuk sini ya, tinggal ditetesin aja kayak gini, udah selesai. Sesimpel itu. Satu tub ini ada yang isi 1 mili dan ada yang isi 2 mili ya. Kalian bisa sesuaikan aja sama kebutuhannya. Untuk harga itu juga tergantung dari banyaknya ini. Kalau nggak salah, satu tub ini harganya di 20 ribuan ya. Langsung kamu cek aja di bawah.